Komið sæl og velkomin til Hóla. Ég heiti Bryndís Svavarsdóttir, fædd og uppalin í Hafnarfirði, en ættir mínar rekja norður, föðurættina á Árskógsströnd og vestur til Bolungarvíkur, en móðurættir í Skagafjörði. Nú, ég var svo óheppin að fótbrjóta mig fyrir 4 vikum, eins og sá ég með hækjur hérna, og verð þess vegna að svifa seinni hérna við altarið, en ég vona að það kom ekki niður á guðþjónustunni. Organisti hjá okkur í dag er Jóhann Bjarnason og við munum njóta söngs, miðalda söngshópsins Vókes Túles, en hópin skipa Eggert Pálsson, Einar Jóhannesson, Eiríkur Hreinn Helgason, Eyjólfur Eyjólfsson, Pétur Húni Björnsson og Sigurður Halldórsson. Í dag er 7. sunnudagur eftir þrenningarhátíð og þema textana í dag er við borð Drottins. En við skulum byrja þess að guðþjónustu á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Hjálp vor kemur frá Drottni. Skapara himins og jarðar. Í nóseldum þessar varði, lífina protegi jó. Minn mastorem sublimari, kondinja elegi jó. Minn diligentes tua,
þinnar. Við byrjum þig, taktu frá okkur allt sem getur orðið okkur á meini og gefðu okkur það sem leiðir okkur farsælega til lífs og sálar. Fyrir son þinn Jesú Krist, drottinn vor, sem með þér lifir og ríkir í einingu heilags anda, einn sannur Guð aldir alda. Amen.
som fætir. Guðspjalli skrifar, Guðspjalla maðurinn Matteus. Höfðu þeir gleymt að taka með sér brauð. Jesús sagði við þá, gætið ykkar, varist súrdeig, farisea og saddúkea. En lærisveinarnir ræddu sín á milli að þeir hefðu ekki tekið brauð. Jesús var þess vís og sagði, hvað eru þið að tala það, trúlitlir menn, að þið hafið ekki brauð? Skynjið þið ekki enn? Minnist þið ekki brauðana fimm, handa 5.000 og hve margar körfur þið tóku saman? Eða brauðana sjö, handa 4.000 og hve margar körfur þið tóku saman? Hvernig má það vera að þið skynjið ekki að ég var ekki að tala brauð við ykkur? Varist súrdeig, farisea og saddúkea. Þá skildu þeir að hann hafði ekki talað að varast súrdeig í brauði, heldur kenningu, farisea og súrdeig, saddúkea. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Og þið megi setjast því að í stað trúarjátningarinnar ætlar Lukas Thules að syngja kretó úr Þorlákstíðum. Við getum spurt okkur, af hverju ættum við sem kristið fólk að leita að orði Guðs í austrænum siðum og venjum þegar austrænn menningarheimur tignar aðra Guði og eins og textin sagði, við finnum Guð ekki þar.
Þema þessa sunnudags er við borð drottins og vers vikunar hljóðar þannig. Þess vegna eru þið ekki framar gestir og útlendingar, heldur eru þið samþegnar hinna heilögu og heimamenn Guðs. Sá sem er ekki framar gestur er komin heim, hann er heimamaður og er samkvæmt versi dagsins heimamaður hjá Guði. Svo spurningin er, ætlum við ekki að sitja við borð drottins sem heimamenn Guðs? Jesús fæddist inn í hennan heim í þeim eina tilgangi að frelsa okkur og gefa okkur eilíft líf fyrir trúna á hann. En textin sagði, eins og textin sagði, stendur öllum til boða að vera samþegnar hinna heilögu og heimamenn Guðs. Margir halda að allir dánir fari sjálfkrafa til Guðs þegar þessu lífi líkur. Ef það væri rétt, hefði Jesús ekki þurft að koma. Þá hefði verið óþarfi að frelsa okkur og óþarfi að boða eilíft líf fyrir trúna á hann. Ritningin kennir okkur að við höfum frjálst val í öllum hlutum og aðstæðum og þetta frjálsa val er krefjandi. Það krefur okkur afstöðu og það er líka afstaða eða val að gera ekki neitt. Og varðandi trúna þá er það afdrifarík afstaða að halda að það sé hægt að sitja hjá. Jesús sagði sá sem er ekki með mér er á móti mér. Við þurfum því að velja að fylgja Jesú. Þegar hann ferðast og kenndi var hans eina boðun fagnaðaríkið fagnaðar erindið ríki Guðs og allar dæmisögur hans voru líkingamál himnaríki og hvað við þurfum að gera til að komast þangað. Í sögunni illgresi í Matteusi kemur berlega í ljós að það mun ekki allir hafa valið að sitja við borð drottins. Jesús sagði líktar himnaríki og mann sem sáði góðu sæði í akursinn. En ef menn voru í svefni kom óvinur hans og sáði illgresi meðal hveitisins og fór síðan. Þegar sæði spratt upp og tók að bera ávöxt kom illgresið og í ljós. Þá komu þjónar húsbóndans til hans og sögðu við hann, Herra, sáðir þú ekki bara góðu sæði í akur þinn? Hvaðan kemur illgresið? Hann svaraði þeim, þetta hefur einhver óvinur gjörð. Þjónarnir sögðu við hann vilt að við förum og reytum þar. Og hann sagði nei, með því að tína illgresið gætu þið slitið upp hveitið reytið. Láti korntakja vaxa fram að kornskurði. Þegar komin er kornskurðartíð, mun ég segja við kornskurðamenn, safni fyrst saman illgresinu og bindið í bundin til að brenna því, en hirðið hveitið í löðu mína. Þessi saga útskýrir þrjú mikilvæg atriði. Í fyrsta lagi hvers vegna bæði gott og illt er í þessum heimi. Hún segir okkur líka að gott og illt verður skilið að og í þriðja lagi að þér illa á ekki stað hjá drottni. Við verðum vör við baráttu góðs og ills á hverjum degi. Þessi barátta er söguþráður og orsök spennu í öllum skáldverkum. Og alltaf finnst okkur það góður endir þegar hið góða sigrar hið illa og hið illa fær makleg málagjöld, eins og það er oftast orðað í ævintýrunum. En hvar eru skilin á milli góðs og ills? Er við nógu góð? Í Markúsi segir að maður kemur hlaupandi til Jesú, fjall á kné fyrir honum og spurði góði meistari, hvað á ég að gera? Til að öðlast eilíft líf. Og Jesús sagði við hann, því kallar þú mig góður. Enginn er góður nema Guð. Já, enginn er góður nema Guð einn. Ef enginn er góður nema Guð, hvernig verðum við flokkuð? Hvernig verðum við heimamenn? Hvernig fáum við sæti við borð Guðs? Í fyrri Samuels bók segir drottinn við Samuel, Guð lítur ekki á það sem maðurinn lítur á.
Maðurinn sér hinn ytra en drottinn horfir á hjartað. Við höfum kannski velt okkur upp úr öllum okkar mistökum, haft áhyggjur af ótrúlegustu hlutum, góðum og slæmum sem hafa markað líf okkar, haft áhyggjur af því að vera ekki nógu góð. Talið okkur vonlaus í augum Guðs og óverðu fyrir ríki hans. Vegna þess að við flokkum okkur ekki nógu góð, en það er ekki okkar að flokka. Guð mun sjá það, en við þurfum að vita hvað setur okkur í hans flokk. Jesús sagði að enginn væri góður nema Guð og Guð sagði við Samuel að hann horfa á hjarta. Nútíma vísindir staðsetja alla skynsemi í höfðinu, en almennt tengjum við tilfinningarnar og trúna við hjarta og drottinn horfir á hjarta. Fagnaðarerindi Jesú gengur út á að við lifum undir náð, en sú náð er ekki án skilyrða. Náðin fæst fyrir trúna á Jesú og einungis fyrir trúna, ekki fyrir verk. Eins og ég sagði áðan, þá er bæði gott og illt í þessum heimi. Og í guðspjalli dagsins varar Jesús lærisveinana: gætið ykkar, varist súrdeig farisea og saddúkea. Og súrdeigir eru falskar kenningar eða ranghugmyndir sem getur leitt fólk villu vegar. Og í einni af dæmisögum sínum tekur Jesús dæmi hvernig bæði góðar kenningar og slæmar breiðast út. Líkt er himnaríki og súrdeigi er kona tók og fól eða faldi í þrem mælum mjöls uns það sýrðist allt saman. Já, við erum nefnilega viðkvæm fyrir umhverfinu, það getur gegn sýrt okkur. Og svo erum við flest veik fyrir fallinu hlutum. Við draugum til okkar ólíka siði og viðhorf og austræn menning hefur hann verið aðdráttarafl fyrir marga. Menn sængja þangað margar kenningar, list og lífsstílstefnur og kaupa þeirra trúartákn sem minjagripi á ferðalögum. Það er sjálfsagt að bera virðingu fyrir trú annarra, en í guðspjallinu varaði Jesús lærisveinana við að blanda öðrum trúakenningum saman við trúna á hann. Með margar trúarstefnur erum við hálfvolg. Páll postuli sagði: verið ekki hálfvolg í áhuganum, verið brennandi í andanum og þjóni drottni. Jesús hvetur okkur til að einbeita okkur að því að rækta hreina trú á hann, láta ekki neitt eða neitt ræna okkur náð Guðs. Því að með trúna í hjartanu erum við undir náð. Við hvílum örugg í fyrirheiti drottins og eigum öruggt sæti við hans borð. Og þess vegna þreytist ég ekki á því að segja að ekkert í þessu lífi er eins mikilvægt og að við notum þetta frjálsa val sem við höfum til þess að játa trúna á Jesú Krist. Hann er frelsar okkar og konungur alheimsins. Og fyrir trúna hvílum við örugg í fyrirheiti hans eilíft líf. Dýr sé Guði, föður, syni og heilu og manda, svo sem var í upphafi, er og verður aldir alda. Amen. Takk postulegri blessu. Náðum drottnum hos Jesú Krist, kærleiki Guðs og samfélag heilags anda sem er yfir öllum. Amen. Oh, Lord.
Við skulum byrja. Drottinn minn og Guð, við trúum á þig, við tilbum þig, þú ert þinn sanni, eini Guð. Blessaði trúarhjört okkar, haft okkur á vegi þínum, varðveitt okkur gagnvart öllu því sem leiðir okkur frá þér. Þér sé lofað eilífu, fyrir Jesú Krist, drottinn vor. Drottin minn og Guð, þakka ég fyrir að þú ert þið lifandi brauð sem steigst niður af himni til að selja okkar andlega hungur og frelsaður okkur þannig frá eilífum dauða. Við lofum þitt nafn og þökkum þér fyrir kærleika þinn, fyrir Jesú Krist, drottin vor. Drottin minn og Guð, þakka ég fyrir að þú umvefur okkur og veitir okkur öryggi skjól og þú ert okkar athvarf í lífinu. Hjálpa okkur að hlúa hvert öðru og vera kærleiksrík. Vertu með okkur alla daga fyrir Jesú Krist, drottinn vor. Heilagi Faðir, við leggjum líf okkar og störf í þínar hendur. Hjálpa okkur að hafa kærleiksboð þín að leiðarljósi. Þakka þér fyrir þitt heilaga orð sem styður okkur og styrkir og gerir okkur staðfast í trúnni. Fyrir Jesú Krist, drottinn vor. Og við biðjum fyrir öllum sem þjást af líkama og sál og þeim sem hafa mist ástvini. Vertu þeim huggun og veit þeim skjól hjá þér. Við minnumst þeirra sem eru sofnaðir, megi þitt eilífa ljós lýsa þeim. Fyrir Jesú Krist, drottinn vor. Og allar bænir voru fyrir við þeirri bæn sem að drottinn kenndi okkur og við segjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vor daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem við og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freysni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Þökkum drottni og vegsum hann. Drottni sé vegsemd og þakkar Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Thank you.
kaffi hérna kaffistofu kaffi Hólar. En áður en við göngum út að þá langar mig til að við lesum útgöngubænina saman. Hún á að vera hérna í kirkju í Sálmabókinni. Og svo byrði ég ykkur afsökunar að ég kemst ekki fram í dyr til að taka í hendina á okkur. Ég bara þakka ykkur kærlega fyrir komuna og samveruna og við sjáumst náttúrulega í kaffinu og eftir. En útgöngubænin hljómar þannig. Drottinn, ég þakka þér fyrir það að þú hefur leyft mér að taka þá í sameiginlegri guðþjónustu safnaðarins og þannig minnt mig á hverju ég á að trúa, hvernig ég á að breyta og hvers ég má vona. Hjálpa mér nú, Guð minn, með þínum heilaga anda til að varðveita þitt orð í hreinu hjarta, styrkjast af því í trúnni, læra af því að taka framförum í guðrækilegu lífverðni og hugga mér við það í lífi og dauða. Amen.